Ang ating iglesia po, mga kapatid, ay nag-launch ng kanyang kauna-unahang coffee table book na kung saan ay tungkol po ito sa kasaysayan, ministeryo, gawain ng ating iglesia sa loob ng 125 years. At tayo po ngayon, mga kapatid, ay inaanyayahan ng bawat isa na suportahan po natin sa pamamagitan ng pag-avail natin ang aklat na ito. At malaking tulong po ito sa ating proyekto, lalong-lalo na po ang ating multipurpose building na proyekto. At sa pamamagitan ng inyong pagbili ng coffee book table na ito, ay matutugunan natin at makakatulong sa pagsuporta ng proyekto ng ating iglesia. Dahil dito, inaanyayahan ko kayo na kumuha ng kopya upang magsilbing inyong memory book sa ating iglesia na kung saan kayo kabilang dito po sa Central United Methodist Church. Thank you sa inyong pagsuporta. Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. This is our very first coffee table book of Central United Methodist Church. Ano po? Sa coffee table book na ito, makikita natin lahat ng activities ng ating simbahan. Ganun na rin yung mga lay organizations, kung ano-ano ang mga ito, ano-ano yung ginagawa, at makikita natin dito ang different activities ng organisasyon na ito, pati na ang ministries natin. At sa pamamagitan po ng ating coffee table book. This was launched this year. Bale, ito nag-umpisa no 125th anniversary celebration natin. At finally, nai-out po natin during our 26th anniversary. Hopefully, you will be able to get a copy of this one. In-endorse na po nito ng ating obispo, Bishop Rudy Juan. And we are endorsing it also for you to have a copy of this coffee table book para sa ating pagiging isang Metodista. Makikita ho natin lahat dito ng mga activities ng isang Methodist Church. Salamat po. Magandang araw, ating pong suportahan ang ating gawain ng Central Church sa pamamagitan ng pagbili ng ating coffee table book. Ang halaga po na malilikom natin ay malaking tulong para sa kanyang ministeryo. Purihin ang Panginoon at maraming salamat muli. Hello, good day. Hawak-hawak ko itong ating coffee table.
Tumakder tayo amin. Ti Diyos awagan na tayo iti pannakabarbaro. Kariten na dagiti biag tayo iti kinaisuda, ken itden na ti maysa panagbalbaliw. Iso kitain na, lagi ti tiyempo tayo, ti kinaisuda, ket ipamatmat na kada tayo, ti pannakabalin, amang balbaliw kadakwada. Isu kitain na dagiti panagserbi tayo, iti kinaisuda ket idilig na, ida iti ulidan ni Hesukristo, ta isulaeng ti addaan pannakabalin amang baliw. Agdaydayaw tayo, iti Diyos, iti baro abihag, babaen, ken Hesukristo. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, kasano iniugma, kastang agnanayon, kumanaeng. Amen. Amen. Santo, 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 Diyos napigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, ang kadayawan, awaning ganang. Santo, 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 dayawen daka, dagiti sa santo, asan sang kamaysa. Kerubing and seraphim, agparin tumengda, agrukbab ken ka, adi umingga. Santo, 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 awagan ka, katiman at basol, gloryam iliwin na. Santo, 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 awan pagkurangan, pannakabalin, asiken ayan. Amen. Pagkararag tayo, bendito ken managayat nga amami, o Apo Diyos, anay langitan, Apo, ada kami manen as ipapakumbaba, dito isang wana mo, Apo Diyos, nga siyayaman no Apo, iti da ito manen nga aldaw. Iti baro nga biyag ken salon ato, Apo Diyos, nga insagot mo manen kada kami. Kang runaan meto, Apo Diyos, iti pananglukat manen, iti baro nga konferensya, iti iglesia mi, o Apo. No kasano, Apo Diyos, nga indalan, inturong, ken tinarabay na kami, itinapalabas nga konferensya, o Apo, kastamanen, Apo, ti dawat mi ken ka. Kang runaan, kadagiti, adipen mo, Apo Diyos, nga agtultuloy nga natulnog, Apo Diyos, ken ka, ken iti pagayatam. Wen nga rod, o Diyos, pabaruem kadi, iti rag-o ken regtami, o Apo Diyos, nga agtulnog ken agservi ken ka. Nga maidaydayaw itinagan mo, Apo Diyos, iti bibiyag mi, ken kastamet, o Apo Diyos,
iti panagkaykay sami, iti panagservimi, iti misyon nga inted mo kada kami. Dagito yo Diyos ti araraw ken kararagmi, iti nasantuan nga naga ni Apo mang Jesus. Amen. Tenggemo Apo, tenggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. No agigimong tayo tapno dawaten tayo ti Diyos, maipalagip ada tayo dagiti tattao na amang ipang pangruna kadagiti pagayatan tayo. Tipan nakabalin tapno mapabaro tayo aparswa ken Kristo. Intay ipudno dagiti basbasol tayo iti imatang ti Apo ken iti tunggal maysa. Maawis ti tunggal maysa kakabsat, tapno intay ikonfesar, dagiti amin nga nagkurangan tayo ken Apo. Ket maawis tayo kagparintumeng wenno sa nagtugaw kadagiti pagtugawan, bayat ti tarigagay tayo nga dumawat ti asing ken ayat na, bayat ti natal na atukar to argano. Agkararag tayo. Agnanayon nga Apo ipudnumi, nga timasansan asaan kam anatulnog nga iglesyam. Saan mi nga inaramid ti pagayatam, nilabsing mi dagiti linlinteg mo, sinupring mi ti ayat mo. Saan mi nga inayat dagiti padami at tao, di kam nangyeg iti kis dagiti makasapol. Pakawanen na kami, wayawayaan na kami, ken Kristo Jesus. Amen. Amen. O Apo, iturog na ken ka, pala na ti dalan ko. Pagranyagem at iupam kanyak tapno sikati pagnaeda. Kabsat dayto iti tiyempo nga panangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti paaramid iti multipurpose building. Maawagan dagiti ushers. Bayat nga lalain dagiti daton tayo para iti iglesia tayo, ket isumet ti panawen pangigiddan tayo kadagiti kablao ken padamag. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat, good morning. Ken kastamet kadagiti adda iti online, ket agyaman kami iti agtultuloy nga panakipasetyo iti Ilocano service, gimong ditoy Central United Methodist Church. Ket maragsakan nak idi kinuna kanyak ti Apo intayo iti balay iti Apo.
When kakabsat, padayawan tayo, kaya nagyaman tayo kinapo, itang nga Domingo, gapot tintay sang kamaysa nga panagyaman, ken kasnamet ti panagdayaw tayo, kinapo ni Apo Diyos, iti panangaywan namanen, di na tayo binaybayan, ti lasod, ti makadomingo. Ket itang Domingo, kakabsat, ket iso ti umunang Domingo iti conference year 2025-2026 kadagiti amin nga iglesia ti Intero Pilipinas. So dahito iti first day iti amin nga churches tayo dagiti naiyakar ken kastamet kadagiti saan nga naiyakar kadagiti na duma-duma nga iglesia, kadagiti na duma-duma nga komperensya, distrito ken iglesia ditoy Pilipinas, kakabsat. Ken kas pastoryo ti Ilocano service ket agyaman nak ti agtultuloy nga ayat, suporta ken kararagyo ket sang kamaysam tayo manen nga agserbi ken Apo agkakadwa tayo manen iti daytoy nga sumarunong tawen ket agyaman nak tagtultuloy nga panakipasetyo ket no kasano ti panang suportayo ti numo nga biang nga pastoryo iti naglabas nga dua nga tawen ket sang kamaysa kadi nga agtultuloy tayo nga suportaan ti tunggal maysa kanya tayo babaen kadagiti aramid ministeryo nga impaay ni Apo ti tunggal maysa kanya tayo. Ket maragsakan nakmet nga mangipakaammo nga ti baro nga admin tayo tata kakabsat ket iso ni Pastor Carlos Onirliao wenno ni Pastor Lito iti English service ket ti Tagalog service ket ni admin Rani Jacinto ket naiyakar iso na ijay St. Peter United Methodist Church ijay Navotas City nga naminsan nga naggapwakmat nga tilasod ti innim nga tawen. Ket iso na ti admin pastor met lang ijay, ket ti sukat na, ket iso ni Pastor Felipe Bautista Jr. nga naggapo ijay Pandakan United Methodist Church dito'y met lang Karuba tayo kakabsat. So gyaman tayo iti daytoy nga kanito ket kastamet ni Pastor Joey Kunanan na-retain kas pastor ti Vesper ket ni Diaconessa Medi is na-retain kas diakonesa tayo iti daytoy nga tawen kakabsat. So adamat dagiti naiyakar kadagiti na duma-duma nga iglesia ket agyaman tayo iti nabalegi nga komperensya annual tayo manipod iti 27 ken kastamet aging gana iti 30 ken kastamet nga maragsakan na nga mangawis ti tunggal maysa kanya tayo, iawis tayo man, kangrunaan kadagiti gagayem, kalugaran tayo, kapamatyan tayo nga da Ilocano service ditoy Central United Methodist Church. Ken kastamet kadagiti dati online, no dati gundaway nga makaumay kayo ditoy Metro Manila, maawis kayo nga makipaset iti gimong dagiti Ilocano dito ay Central UMC kakabsat. Ken kastamet nga kablaawan tayo, dagiti bisita tayo, dagiti first timer, agyaman tayo dadtoy ni Kim Tabios. Ayan na ni Kim. Ket agyaman tayo ti sumarano nga Domingo ket agbalin nga paset iti koro tayo ket maawis kayo nga agaw-awis iti koro tayo ti Ilocano. Ti siya sino man at adda dagiti talento na ti panagkanta tapno kastakit mapadayawan tayo ti Apo babaen kadagiti koro tayo. Ken kastamet kadagiti taga Salinungan West. Ayan na dagiti taga Salinungan Westin. Gyaman kami iti panakipasetyo. Adda dagiti first timer pa kakabsat. Iti daytoy nga kanito. Ayan. Ket agyaman kami iti agtultuloy nga pasetyo dito iglesia tayo. Kablawan tayo met dagiti agkasangay ken mangiselebrar kadagiti anibersaryo da ket makita kay ket ni Nicole Culyarin into no 6. Ayan, happy birthday. Ken kastamet ken ni tay baro ni ate Celia ni Robert Taganas, Don Robert, birthday na. Kagyaman tayo,
Ken kastamit iti wedding anniversary into no 3 ni Kuya Elmer and Milagros Lacerna. Kaya tagyaman tayo iti paragkasangay ken kastamit ti panakaabot yo kadagiti anibersaryo yo. Adda kaditi iti agkasangay pa iti daytoy nga lawas kakabsat. Ket dawat mi ken kararag tayo ken apo ngagtultuloy nga ti bendisyon ti ipaay na titunggal maysa kanyayo. Kakabsat maawis kayo into na 1:30 dito'y Garcia ket isumet ti despedida ken bienvenida kadagiti pastor tayo nga nayakar ken umay nga makipaset ti aramid ken apo dito Central is ni Admin Rani Jacinto ken kastamit ken ni Pastor Felipe Bautista ket maawis kayo nga makipaset iti daytoy nga aramid. Kaya't kumet nga agpakada kanyayo kakabsat awanak into no June 4 to 10 palubos ti apo kaya't ket agpakada kanyayo tapno kasta ket apang kami ije Qatar. Tapno kastakit ikomisyon dagiti pastor nga inaprubahan mi idi komperensya annual dito'y iglesia tayo. Ket kaduami dagiti dua nga DS ken obispo ken chairman ti Board of Ordained Ministry iti komperensya tayo ken kastamit ti registrar. Ken kastamit into di June 15 ay bitbitin nyo dagiti asawa yo kakabsat isu ta Father's Day into no 15. Ket sapay la kuma ta maawis yo dagiti amma kadagiti pagtaingan tayo tapno kasta ket makaumay damat ket mabigbig tayo isuda dagiti amma ti tunggal pamilya. Ken kastamet nga agyaman tayo iti daytoy nga kanito welcome back kini Kuya June Carolino. Ayan. Kuya, good morning. Ni Kuya agyaman tayo iti daytoy nga kanito ti kaadda ni Kuya June Tolentino ken kastamet ken happy ti napalabas nga graduation ni Maika. Ayan kablawan tayo mat ken kastamet kadagiti nag-graduate iti daytoy nga lawas na wenno kadagiti sumaruno ket kablaawan da kayo amin kakabsat. So dagijalaing ti padamag tayo ket sapay la kuma kakabsat ti kidawemi ti agtultuloy nga kararagyo, suportayo ken agtultuloy met nga panakipasetyo kadagiti na duma-duma nga aramid tayo dito'y Central UMC. Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Sakbay man nga itultuloy tayo iti serbisyo tayo kakabsat, alaan tayo man daytoy nga gundaway nga pagyaman iti apo, gapo iti parabor na nga inted kada tayo, iti panaka-retain manan, kan panakipagtrabaho, iti pastor tayo, Pastor Jen, kan iti familyana, dawatak man dagiti associate lay leaders, kan iti president ti choir, iti president iti timpuyog, kadwaan tayo man ni Pastor Jen iti sango, apo. Kan ni Teacher Medi. Kasi, samahan mo na rin si Pastor. At si Mami. Tumakder tayo kakabsat. Agtamad tayo iti panagkararag. Manakabalin ka apo, ket sika iti nangibaon iti sumagtunggal may sakada kami. Iti naduma-duma awagas ti panagservi, iti naduma-duma awagas iti panagtrabaho. Iti naduma-duma awagas apo iti panangited iti bagi kan iti biag, para iti panakay palpalawa iti pagaryam, kan iti panakay duras apo iti ebanghelyo iti entero alubong agkasapulan iti saom. Ket apo pagyamanan iti biag, iti daytoy nga familia nga idadauluan iti kabsat mi ni Pastor Genesis kanti ingungutan na nga asawa ni Teacher Medi iso o Dios nga makipagtrabaho manen kada kami iti daytoy nga tawen
iti nangruna iti Ilocano service iti daytoy Apo nga ingungutan mi metlaang nga iglesia iti Central United Methodist Church. Apo pabilgem dagitoy nga familia agsipod ta makita mi kadakwada iti nalintag a panagbiag ken makita mi kadakwada Apo iti naisingsingayan a puso iti panangted iti bagi para iti serbisyo iti ministeryum. Apo sa batem dagiti kasapulan da iya dayom ida Apo iti sakit ket kang runaan na Apo dagiti sasainek iti biag da Apo sika iti mangdengeg kadagitoy sika ti mangsabat Apo kadagitoy nga inner desires dagitoy nga kakabsat may isawang daman keng kakunsaan salaknibam ida kanayon iti entero nga familyada dagiti anak da Apo sika kanayon iti man tarawidwid mang tarabay ken mangted iti nananay nga bendisyon agyaman kami iti kabibiyagda as sa nga bukel kas familia nga makitkita mi Apo nga agserserbikeng ka nga awan sarday na ket kanayon mo kadi ida nga saan mo kadi ida nga baybayan o Apo. Apo dagito iti pagyaman mi pagdayaw mi ken panagyaman mi iti napatug-unay anaga ni Jesus sika Apo nga master ken sika nga shepherd dagitoy nga familia. Amen. Thank you, Pastor. Iti nasantuan na surat, basahin tayo manipod iti libro, iti aramid, manipod iti kapitulo 10 manipod iti may ka 10 nga bersikulo aging gana iti 34. Iti maysa nga aldaw bayat iti papanmi iti disso a pagkararagan, sinabat na kami ti maysa a tagabu a balasang. Linuganan ti dakes nga espiritu amang ted ken kuana iti pannakabalin amang ibaga iti mapasamak iti masakbayan. Adu a kwarta ti matgedan dagiti apuna babaen ti panagpadles na. Sinursurot na kami kada Pablo ket ipukpukkaw na. Adipen ti kangatuan a Dios dagitoy at tao. Ipakaammuda kada kayo ti dalan a pakaisalakanan. Adu nga aldaw akasta ter aramidan na agingga iti nauma ni Pablo ket sinango na ti balasang sana kinuna iti espiritu. Itinagan ni Hesukristo ibilin ko arumwar ka iti dayta a babai. Dagos arimwar ti espiritu ken kuana. Idi makita dagiti appo ti balasang nga awanen ti pagkwarkwartaan da tiniliw da Paulo ken Silas. Ginuyod-guyod da ida nga impan iti plaza sada indatag ida kadagiti opisyales ti syudad. Insaklang da ida kadagiti Romano nga agtuturay. Kinunada, Hudyo dagitoy ket riribuken da ti syudad tayo. Isursuro da dagiti ugali a maisalungasing itilinteg tayo. Umili tayo ti Roma ket di tay mabalin nga awaten ken tungpalen dagita nga ugali. Rimaman dagiti tattao anang kabkabil kada Pablo ken Silas. Inuksuban da ida dagiti agtuturay sada imbilin a masaplit da. Naibalod da kalpasan iti nakaro apan nakasaplit da ket nabilin ti gwardya a bantayan na ida a naimbag. Apaman anaawat na iti bilin impan na ida iti akin uneg a paset ti pagbaludan ket inipit na dagiti saksaka da iti kayo. Idi tumenga ti rabii agkarkararag da Pablo ken Silas ken agkankantada kadagiti himno a pagdaydayaw ti Dios. Agdengdengeg kadakwada dagiti dadduma a balod. Pagamuam nagginggined iti napigsa. Nagunggon ti entero a fondasyon ti pagbaludan. Naglukat a dagos dagiti amin aridaw ket naikat ti kawar dagiti amin a balod. Nakariing ti agbambantay. Idi makita na ang nalukatan ti pagbaludan impagarup na ang naglibasen dagiti balod. Iti kasta inasot na ti kampilan na ket papatayan na kuman ti bagina. Ngem impukkaw ni Pablo, di mo ranggasan tabagim, at dakam amin ditoy. Nagpaala iti agbambantay iti silaw,
Simrek adagus iti ayanda ket agtigtigirger iti buteng anang nagrukbab iti sakaanan da Pablo ken Silas. Kalpasan na inruar na ida. Apo anya ti rumbeng nga aramidek tapno maisalakanak sinaludsod na. Kinunada, mamati ka kini Apo Jesus ket maisalakan kanto sika ken ti familyam. Inlawlawag da ken kuana ken iti amin nga adda iti balay na iti mensahe maipapanti Apo. Iti daytamet lang nga oras iti rabii, nupay naladawen, innala na ida, sana binugwan dagiti sugsugat da. Dagus, anabunyagan da asang kafamilyaan. Inyawid na da Pablo ken Silas, sana pinakan ida. Nagraguda asang kafamilyaan, agsipod tamamatidan iti Diyos. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo ti panakaibasa ti ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Juan ti may kasangapulo ket pito nga kapitulo bersikulo 20 aging ganat 20 ket innem ket kastoy ti mabasa tayo. Saan laing nga isuda iti idawdawatak met dagiti mamati kanyak gapu iti mensahe da. Ikarkararag ko nga agmaymaysada amin ama adda ka kuma kadata akas kaadam kanyak ken ti kaaddak ken ka. Agmaymaysada kuma tapno patyen ti lubong nga imbaunnak. Inted ko kadakwada iti dayag nga inted mo kanyak tapno agmaymaysada akas iti panagmaymaysata. Addaak kadakwada kas adda ka kanyak tapno nan anay iti panagmaymaysada. Iti kasta maamuan ti lubong nga imbaunnak ket kastamet ti ayatem ida akas panagayat mo kanyak. Ama, inted mo ida kanyak, ket kayat ko ano sa dinuman ti ayan ko, adda kamet kuma sa jay tapno makita da iti dayag ko. Wen ti dayag nga inted mo kanyak, ta inayatnak sakbay anaparswa ti lubong. Nalinteg nga ama saan naka nga amam mo ti lubong, ngem amam mo ka, ta ammuda nga imbaunnak. Impakaammo ka kadakwada ket jak mamingga nga mangipakaammo tapno ti ayat mo kanyak adda kadakwada ken adda akmet kadakwada. Diyos ti magbendisyon ti tunggal maysa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Tinapay ti biagapu amang ipaay nito'y kararwak kas panang tedno jay den at baybay kadagiti tao adunay.
Giyaman tayo kinapo iti mensahe, babaen ti impay, dagiti koro tayo, ti Ilocano, kita gawawis da siya sino man kanyayo kabsat, ti dati talento na nga kanta, tapno makipaset iti koro tayo. Sakbay nga ipay ko ti mensahe tayo, kidawik man ti panangikarkararag tayo mat kakabsat, iti pamilya, ti sinukatak nga pastor dito idi ni Pastor Amor Molina tingingutin na nga inanak at timmo sayen ket iraman tayo man kadigiti karkararag tayo ti likodan kadigito ing paspasamak ti sibubukel nga pamilyada kakabsat. Maysa nga nasinged abilen kada tayo. Ti binasak nga teksto tayo manipod iti surat ni Juan. Ket adda maysa nga bilen nga nasinged nga kayat na nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo. Daytoy ket napateg apaset ti ebanghelyo ket naggapu iti kararag ni Apo Jesus sakbay ti napasamak kanya na ti rigat nga napasamak kanya na kas anak na. Daytoy a kararag ket panagibilin kakabsat. Kararag na para kadagiti disipulo na ken kastamet titunggal maysa kada tayo nang nangruna kanya tayo nga namati babaen ti sao dagiti disipulo. Iti daytoy nga kararag ada dagiti naindaklan ng abilin nga imbati na titunggal maysa kanya tayo ket sapay la kuma ket intay malagip tayo tapno kasta ket mangted iti biag titunggal may sa kanya tayo kas disipulo ni Kristo. Ti umuna kakabsat nga bilin ket bilin na kadagiti panunot ken puso tayo. Kas kinunana iti versikulo 21 kunana 20 ket maysa tapno agbalinda a maysa akas kada tayo ama. Adda ak kengka ket adda ak kanyak kastamet nga agtalanaed kada kayo. Ti umuna nga bilin ket isu ti panagkaykaysa kakabsat. Adda kuma iti panagkaykaysa dagiti panunot ken puso tayo. Kas anak ni Apo Jesus. Ti panagkaykaysa tayo kakabsat kas anak ni Apo Jesus ket saan laing maipapan iti panagpada-pada tayo wenno no diket tilikudan kadigiti na duma-duma nga talento tayo, na duma-duma nga sagsagot, na duma nga tarigagay tayo, ket addalat ta kumati panaggiinayat titunggal maysa kanya tayo. Ket daytoy ti tarigagayan ni Apo Jesus titunggal maysa kanya tayo. No kitain tayo iti maysa nga musiko napatig titunggal maysa nga instrumento. Tapno kasta mapaspasayaat titono na ken kastamet iti kanta nga inda tukaran. Isu nga napatig ti panagkaykaysa titunggal maysa kanya tayo iti likudan kadigiti panagduduma tayo ti kapanunutan, panagduduma ti ugali, ken na duma-duma pay nga nagdudumaan ta awan nga rod ti pada-pada nga anak ti Apo. Oray nga rod dagitoy kwa tayo dati tinti tammodo tayo ket hantay nga agpapareho. Isu no agtammark tayo hantay gayam nga agpapareho. Ket dayta ti mang paneknek nga titunggal maysa kanya tayo ket very unique kakabsat titunggal maysa kanya tayo. Ngem ti likudan kadagitoy kakabsat addalat ta kumati panagkaykaysa kanya tayo. Kaya't naasawen ipang pangruna tayo iti panagtutunos kadagiti komunidad ken kadagiti biag tayo. Ti kadakilan at arigagayan ni Apo Jesus kada tayo kas adalan nakit agbalin tayo kuma nga maymaysa. Kaya't nga agkaykaysa tayo kas may tapno kasta may agbalin tayo kas maysa nga nabileg nga saksi. Tapno may maiwaragawag tayo iti kinapudno iti ayat ti Dios ti salabungan ti
intero nga lubong sa nga lubungan. Isu nga dayta ti kinapateg iti panagmaymaysa tayo. Saan tayo kumanga liplipatan kakabsat kas awis na awag na titunggal maysa kanya tayo nga tulungan tayo titunggal maysa tapno nga isot mamagkaysa kanya tayo. Gapo tamay maysa tayo nga iglesia iparangarang na daytoy ti bagi ni Kristo. Isot gapo na nga rod kakabsat nga itag-ay ket pabilgen tayo dagiti sabsabali agtitinulong nga makita iti kinapakumbaba. Ket liklikan dagiti panagsisinupyat amay papan kadagiti mamagsina nga banag titunggal maysa kanya tayo. Ket daytoy ti tarigagayan na kanya tayo. Na duma-duma iti kagagalad tayo, na duma-duma ti kapampanunutan tayo, na duma-duma dagiti ugali tayo, ngem saan kuma dagitoy ti rason tapno kasta ket adda ti panagsisina. No di ket addaan kuma ti mamagkaysa tayo, panagkaykaysa. Takayat launay ni Jesus ket saan laeng nga kayat ni Jesus titunggal may sa kanya tayo, nga ti panagkakadwa tayo, ti likodan ti kinasimple ket marikna tayo, iti presensya ni Apo Diyos kadagiti biag tayo. Babaen ti intay panagkaykaisa. Sila kumakwa tayo no panunutin nyo, dagiti abogado, kas jay kumaya, dati na attorney Des, kanagiti daman abogado ditoy, nudaduma, gaapa da yung unig ti korte, di ba? Nudaduma, nagbuybuyak, agpipinok kaw dapay. Ngim no rumwardan to yung unig ti korte, yung ruangan, panyera, ginisim danton. Kas jay kuma, ti kagagalad, nga addaan kanya tayo, tati panagkaykaysak, ket awan kuma, ti espiritu, ang mamagsina. Nang nangruna kanya tayo, itunig ti iglesia ngamin, dadailin na ti saksi tayo, panagsaksi tayo, ken di panagkapya tayo. Ket daytoy kuma ti pabilgen tayo kas anak ni Kristo. Idi dagiti imununa nga Kristiyano, dagiti paggidyatan, dagiti narigat, ket narigat tayo nga artapan, ti panagkaykaysa, dagiti imununa nga Kristiyano, gapu ti ayat da, ti tunggal maysa. Kas mabasa iti aramid, 2:44 kunanan, nadikdiket ti panaglalangin, dagiti amin anamati, ket panagririnanod da iti sanikwa. Kitain nyo, dagiti kagagalad iti nasinasina nga lubong, ti panagkaykaysa tayo, ket no daduma maminsan, gapu ti puli, kasasaad. Gapu iti, digiti bileg nga adda kanya tayo. Tapno kastakit artapan tayo, nangat-ngato tayo, kadagiti na duma, titunggal may sa kanya tayo, ti pada tayo nga tao, ti pada tayo nga nasyon, ken na duma-duma pa'y. Ket dagitoy iti mamagsina kanya tayo nadaduma. Nadaduma, no nabasa yo, di jayan ti news, kayat dagiti daduma nga nasnasyon, nga adda kumati kapya, ti sangalubungan, gapo iti mapaspasamak, nga gubat, kadagiti daduma nga paset ti lubong, ngem adda maysa nga presidente, nga kunana, haan nga makipagkapya. Nadaduma kastoy ti mapaspasamak kanya tayo. Ngem da tayo nga Kristiyano, pilyen tayo kuma iti maysa nga addaan panunot, puso nga naggapo ken Kristo, tapno mamagbalin kada tayo, tapno agkaykaysa tayo. Nga addaan ti ayat, ket daytoy ti agbalin nga tulbek tapno kasta, agbalin tayo nga agkaykaysa, gapu ti pamati tayo ken Kristo.
May kadwa kakabsat. Bilin na tibilin na ni Jesus kada tayo ket ayat. Akas ti ayat ti ama ken ti anak. Kas kinuna na ti versikulo 26, tapno ti ayat ket ited mo kanyak ket marikna damet. Ti may kadwa nga bilin ni Jesus ket isukuma makita ti ayat kada tayo saan laing nga nasantuan a panagayat nudi ket panagayat akasla ti ayat ti ama ken ti anak. Ayat nga addaan ti agpapada nudi ket mangted ti biag ken parabor kadagiti sabsabali. Saan laing kuma nga ti ayat ket iye agpapada da ngem makita babaen iti biag kadagiti bibiyag tayo ket addaan ti parabor kuma kakabsat. Ket daytoy nga ayat isu ti impaay ni Jesus nga modelo ti tunggal maysa kanya tayo. Kas ken ni Jesus ti ayat na isakripisyo ti ayat ni Jesus kada tayo. Isu nga masapol akas tamet kada tayo. Ti ayat nga mamakawan kadagiti addaan sakit tinakem, mamakawan tapno kasta maagasan dagiti adda sakit na, tapno dumngeg dagiti naisina, ken mamagkapya tapno kasta ket makita iti kinapakumbaba ti tunggal maysa kada tayo. Ket dayta kumati tarigagayan tayo nga ti ayat ket saan laing kumangarik na nudi ket maysa nga aramid a makita ti tunggal maysa kanya tayo gapo ken Kristo no mampay narigat kakabsat ti agayat kadagiti pada tayo nga tao ngem babaen ti pamati tayo ken Kristo maaramid tayo daytoy nga ayat nga imbilin kas inaramid ken bilin ti anak ken ti ama. At kasta kanya tayo met. Kadagiti pagtaingan tayo kuma, iglesia ken komunidad, no agbyag tayo amin, kadagiti aklase nga ayat, mapukaw dagiti amin nga parikot. Dagiti banag nga mamagsina, mangperdi, itutunggal maysa kanya tayo. Iso nga sa ludsod kakabsat, kasano tayo nga agayat kadagiti sabali. Adda kadi iti panakikadwa nga makita iti panagkiinayat kadagiti gagayem tayo. Kadagiti katrabahuan tayo, kapamatyan tayo, kalugaran tayo. Ket babaen iti ayat nga impaay ti ama ken anak. Isu kumate agtaeng kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta maitanok ti Dios kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ket ti maudi kakabsat maaddaan tayo kuma iti biag a nasantuan gapu ti pammati. Ti may katlo abilin ket maysa a panggep, maysa nga na espirituan tapno kasta ket iturong na tayo. Iti napintas nga biag nga addaan a nasantuan gapu ti pammati tayo. Ngem ti pudno abalegi ket saan nga nakabasar kuma iti kadagiti pirak wenno bileg nga adda kanya tayo iti lubong nga pagnanaidan tayo ngem babaen kuma ti panagtalek panagserbi ken apo aginggan at panungpalan kakabsat. Ket maaramid tayo lang dayta kakabsat babaen iti pammati nga inawat tayo ken Kristo kadagiti bibiyag tayo. Isot gapu nang harod nga maaddaan tayo kuma ti biag a nasantuan. Gapu kadagiti pammati tayo. Isu nga daytoy kuma ti makita kadagiti biag tayo kas maysa nga Kristiyano. Agbiag iti dalan nga addaan kina Dios pammati ken panagtalek ken kuana. May turong kuma dagiti bibiyag tayo. Ket agpapada tayo kuma. Ket sangsang kamaysa tayo kuma.
nga agturong apada-pada, iti biyag nga addaan na santuan a pamati, gapo iti ayat ni Kristo. Isot gapo na nga rod kakabsat, tibilin ni Jesus ket saan laing tapno kasta ket lagipen tayo dagitoy. No di ket daytoy ket maysa nga bilin a para kada tayo, tapno aramidin tayo, tapno kasta agtultuloy nga mapadayawan, ket agbalin nga modelo tayo kuma kadagiti bibiyag tayo kas imawat ken Kristo. Isot gapo na nga rod maawis titunggal may sa kanya tayo nga dagitoy nga nasingid nga bilin nga imbati ni Jesus kada tayo. Tarigagayan tayo met nga agbalin nga paset kadagiti biyag tayo kas namati tapno ti intay irirwar iti daytoy nga balay ni Apo, makita kadagiti bibiyag tayo, daytoy nga bilin nga imbati ni Jesus kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Awan ti adipen ang makapagserbi iti dua nga among. Taguraen nanto ti maysa ket ayaten nanto ti sabali. Wenno agserbinto as ipapasnek iti maysa ket umsyan nanto ti sabali. Diyo mapaggiddan na pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Kakabsat daytoy ti panawen nga idaton tayo, dagiti apagkapullo karkari ken datdato na pagyaman iti altar, maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Ket bayat iti panagsagot tayo, manggigan tayo iti naisingsingayan nga kanta, manipod ken ni Ali Mendez. We are the children of yesterday's dream. We are the promise of the future we bring. Waving the banner of love to all, to every nation, the rich and the poor. We are the world of the restless and young, and we need a hand to guide us. Nothing is over, build each other, as long as we're together, you and me. For together we stand, divided we fall, together we climb to the top of the world. We can be what we want for the world to see, that we are the children of yesterday's dream. We have the yearning to do what is best, be someone special from all the rest. Nation and brothers and unity, building tomorrow for you and for me. We are the world of the restless and young, and we need a hand to guide us. Helping each other, build each other, as long as we're together, you and me. For together we stand, divided we fall, together we climb to the top of the world. We can be
ever we climb to the top of the world, we can be what we want for the world to see, that we are the children of yesterday's dream. We are the children of yesterday's dream. To'y sagot ayegbi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, narag sa puso mi. Amen. Nagyamang kami apo ti kinaimbag mo, ti kinaparabor mo kadagiti bibiyag mi, ti likudan kadagiti nagkurangan mi keng ka. Gyamang kami apo, dagiti bendisyon mo, tapno agbalin kami, nga bendisyon met, kadagiti sabsabali o apo, kang runaan, iti iglesyam, babaen, kadagiti pagkapulumi, panagyaman, ken offering mi apo, ken ka, ket sublim, tinananay nga grasya, ken bendisyon, kadagiti anak mo, kadagiti amin nga aramid da, ket mausar met, ti pagaryam, babaen, iti iglesia mi. Dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kidawik man ti panagtakder tayo amin kakabsat. Ti apo adda kuma kada kayo. Kastamet ken ka. Ti apo adda kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yo dagiti puspuso yo. Tangad mi ida iti apo. Itden tayo iti panagyaman ti apo a Diyos tayo. Nakanatad nga itenda tayo kankwana iti panagyaman ken panagdayo. Agyaman kam ken ka ama, takas tauna iti panagayat mo dito ilubong. Inted mo ti anak mo ang mangisalakan. Ti apo iti amin na biyag, imay anak ipagyan kada kami, nangagas ken nangisuro kadagiti tattao, nakipangan kadagiti managbasol, ken nagunod na nga agpaay ken ka, ti baro a tao babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi ti dayag na, no pay kastan, nagpakumbaba, gapu iti panagtulnog, iti pagayatam. Si ayat nga imawat ti patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam, iti panakabalin ni patay. Babaen ti panagungar na, itden nakada kami ti biyag nga agnanayon. Santo, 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 Diyos sa nabileg, langit ken dagat napnot, gloryam sa jay kangatuan, dasal mo'y umay ken, yawat tuhan, Hosana jay kangatuan. Idirabi iti panangted na ti bagina nga impaay na kada tayo nangala ti tinapay. Idi nakapagyaman pinisi na ti tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kaninyo daytoy ti bagik anapisi gapu kada kayo.
Idi kalpasan ti panangrabii, inala na ti kopa, nagyaman manen anang ipaay kada tayo, inted na dagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy dakay amin, daytoy ti kopa atulag, ti darak, anay bukbok, ang maipaay kada kayo, kadagiti adu, agpaay apam makawan, kadagiti basbasol. No kanen tayo, daytoy atinapay, ket inumin tayo, daytoy ako pa, mapabaro iti kapadasan tayo, ti kaadda ni Kristo kada tayo nga iumay na iti maudi a panagbalegi. Amen. Sangsang kamaysa tayo, iti isasangumi, iti lamisaan mo, o Diyos, saan kami nga agtalek, iti bukod mi a kanilinteg, nudiket iti maibubos ti ayat mo. Umayikam agsipod taamumi, agdi laeng pamuspusan tapno agbiag kami, ket masarakan mi, mataginayon kami, apan paneknek, ken ti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma, ti panaglakam mi, iti daytoy a sakramento, makatulong, imbag, nakaamumi ken ka, ket mangipalagep kada kami, ti panagbiag nga adaan, nga urnos, apan nakaawat, iti podno a kinatao mi, itinagan ti mangisalakan. Amen. Amami nga adda sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, umay kuma, ti pagariam, maaramid kuma, ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga, itdem kuma kadagiti taron, ti inaldaw, ket pakawanem dagiti basbasol mi, akas pamakawan mi, kadagiti nagbasol kada kami, ket di na kamyeg, ti panakasulisog, no di ket isalakan na kam tadlakes. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Amen. Kakabsat ken Kristo, mabalin tayo itog tugaw, maawis ti tunggal maysa nga umawat, iti daytoy nga sakramento, ket si papakumbaba tayo nga dumawat ti pamakawan, no kasta ket agtultuloy nga papagbalinen na tayo, nga kas anak na bayat ti intay panaglakam kadagitoy nga sakramento. Punwen tayo dagiti pagparintumingan ket maawis kayo iti sangwanan na. Unahin tayo dagiti ububing ken kastamet kadagiti koro tayo. Nuwen tayo, dagiti amin na pagparintumengan, kakabsat, maawis kayo. Niya po Jesus, ket awisen na tayo, dumatag, idatag, ken kastamet, masideg, ken kuana, baen, ti panaglakam tayo, dagitoy nga sakramento. Mangiparangarang, ti ayat na, ititunggal may sa kada tayo. Kaskino na, tinasantuan, asurat, kas talaunay ti panagayat ti Diyos ti lubong, ket inted na ti bugbugtong nga anak na. Ti siya sino man nga umawat ken kuana, ket madaan ti biag nga agnanayon. Kakabsat ken Kristo, dagitoy nga daan adda ti sangwanan tayo nga mangiparangarang ti bagi ken ti dara ni Kristo, ket mangipakita iti ayat na ti tunggal maysa kanya tayo. Udno nga datayo ket nagkurang, na iyadayo tayo, iti relasyon tayo ken Apo Jesus. Nga magyaman tayo, ti kastalaunay a panagayat ti Diyos Ama, kat titunggal may sa Kanya tayo. Ket impahin na ti bugtong nga anak niya, no umawat tayo, iti daytoy nga bendisyon, daytoy nga ayat, iti intay panaglakam kakabsat, ket isumat ti panangawat tayo, ti panakaisalakan in Kristo. When kakabsat, agyaman tayo, iti daytoy nga imbilin ni Kristo, titunggal may sa Kanya tayo. Mangiparangarang ti tinapay ti bagina, ken kastamet iti kopa iti darana, apno ti intay panaglakam kadagitoy, mapabilig tayo, mapabaro tayo, tapno ti intay irurwar iti daytoy nga santuario.
tultuloy nga agbalin tayo nga asin ken silaw ti lubong nga pagnanaydan tayo. Tumakder tayo amin nga rod kakabsat, kiti intay panagserbi ken kuana usaren na tayo ket bendisyon ti ayat na ti ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. Amen. Amen. Let us continue in the spirit of prayer and meditation as we prepare ourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. Brothers and sisters in Christ, in our tradition as United Methodist, sacrament of the Holy Communion is a means of grace coming from our Lord Jesus Himself. And it gives us the strength, the wisdom, and the ability to be faithful and to live righteously in His name. And also it reminds us that this sacrament, as a means of grace, empower us to do the things that Christ expects us to do. And that is to be united with one another, to live in peace, to love, and to have compassion in your heart. The element of bread and wine symbolizes the love of our Lord Jesus Christ on the cross of Calvary when He gave His life to the whole world. And so, as you eat the bread and drink the wine, remember that this sacrament is a grace of love and peace. Stand up. May the Spirit of Christ be with you. Amen and amen. Tuloy po ang panawagan, Panginoon, sa atin. Tayo po'y mapit sa Kanya pong dulang. Kung paano rin narinig natin kanina sa pagtatalaga, ang mga elemento po ng sakramento kung saan isang bahagi din na sinabi at sinulat din ng Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. Noong gabing pagkanon ng ating Panginoon sa Kristo, kumuha ng tinapay matapos makapagpasalamat sa Diyos ay Kanyang binigay sa Kanyang malagad na Kanyang sinabi, kunin kanyo ito at gawin ninyo bilang pag-aalala sa akin. Naalala po natin mga kapatid sa Panginoon ang Kaniyang pag-ibig na yamang tayo po ay nagkakasala, tayo po ay nagkukulang. Ginagawa po natin ito sapagkat ang elemento po ng pagmamahal ay ating palagi ang nararamdaman sa ating pagtanggap sa Kanya pong sakramento. At gayon din ang mahalagang paalala, ito hindi lamang po para sa atin, mga may edad, kundi maging sa mga bata rin. Naroon din ang pagmamahal ng Panginoon at yamang ang pag-ibig ng Diyos na ito ay ating naranasan sa bawat araw. Isang malinaw na kapahayagan ang simbolo ng tinapay at maging ng katas ng ubas na ngayon ating tinatanggap. Kasama ng pagtanggap po nito, ang pagkilala po natin ng Diyos ay dapat natin paglingkuran at ang ministeryo ay patuloy na pinagkakatiwala sa atin. Sa ating pagtanggap, tumayo tayo, magpasalamat at lumakad sa mayamang kabutihan ng Panginoon. Amen at amen. Tuloy nga maawis kayo amin kakabsat. Ida ito nga kanito. Ilamisaan ti Apo, kaya't silulakat. Tunggal may sa kanya tayo nga umawat ken kuana. Tapno idatag, dumawat ti pamakawan. Kaya't paparwen, nagitibiyag tayo. Bayatin tayo panaglakam. Iti daytoy nga sakramento ti komunyon. Kas kinunati na sa tuwa na surat, nagbasol amin at tao ket nagkurang da iti kinadayag ti Diyos. Ngem gapu ti parabor nga siayat nga inted ti Diyos, napalinteg ti amin at tao, ti sangwanan na babaen ken Kristo Jesus, anang wayawaya kadakwadan. Tintay panaglakam ti mangiparangarang
iti bagina, ken kastamit ti darana. Ket mangiparakarang iti kinaawan tayo ken Apo. Kinamanagbasol tayo, nagkurang tayo ken kuana. Ket saan tayo maikari iti pagarian ni Apo. Nga magyaman tayo iti kinadayag na. Agyaman tayo iti parabor, ti ayat nga inted na kanya tayo. Ket gapo iti daytoy nga ayat, napalinteg tayo kakabsat, datayo iti sangwanan ken Apo Jesus. Nawayawayaan tayo, manipod ken basol, babaen ti intay panaglakam. Ket napabaro tayo, tapno nagtultuloy tayo, nga agbalin, nga silaw ken ayat, kadagiti luglugar nga nangayaban ni Jesus kada tayo. Wen kakabsat, tumakder tayo nga rod, ket intay panaglakam, tultuling nga ti ayat, parabor, ken bendisyon ti ipaay ni Apo Dios, ti tunggal maysa kada tayo. Amen. Amen. Brothers and sisters, as communion server, this is a distinct ministry given to you by the church through our Lord Jesus Christ. Our Lord Himself gave us the inspiration through His Word that we should live in His righteousness and in His love. And as a communion server, you need to follow our Lord Jesus Christ, to live righteously, and to have mercy and compassion in your heart. Arise, remember that Jesus loves you. Amen and amen. Tumakdir tayo amin kakabsat, ket sangsang kamaysa tayo iti kararag. Diyos itedbi iti panagyaman nga adadakam iti tiyempo iti komunyon. Naikat ti anyaman a panaglalasin a nairugi iti baro a panagkadwa. Itdem kadakam. Panakinlangin-langin ken Kristo. Isu nga imay tapno agserbi kadagiti tattao. Itdem ti grasya apan nakibales nga agpaay kadagiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak apan nakabalin mi nga anak mo ken panagtulnog pagayatam itinagan ni Kristo. Amen. Amen.
Kararag tayo. Agyaman kami, Apo, iti daytoy nga kanito. Iti panakikaadam manin, iti maysa, nga pangrugyan, iti baro nga komperensya anual, kas inayabam nga iglesia, Apo. Agyaman kami, iti kaadam, iti naglabas, nga di na kami binaybayan. Nga babaen, kadigiti karkararag, suporta, panakipaset, kadigiti amin nga aramid. Sang kamaysa kami, Apo, nga addaan, iti uneg ti iglesyam. Tapno nagtultuloy nga agdayaw ken agyaman ken ka. Tultuloy na kading kada kami nga parigtaem manin, pabilgen na kami, ti income panang rugi manin, ti panagserbi babaen iti daytoy nga sumarunong iti daytoy nga baro nga komperensya anual. Usaren na kami kas maysa nga gimong nang nangruna ti panangi dangulo, ti pastor, kastamet kadigiti laiko, ken tunggal may sa kanyami. Usaren na kami, o Apo. Tapno maiwaragawag, tinasantuan asasaom, kaya nagtultuloy nga mapabileg, dagiti tattao, saan laing nga dagiti biyagmi, ken kastamet kadigiti adda, ti aglawlaw mi. Agyaman kami, dagiti bisita mi, dagiti umunang nakadwami, iti panagdaydayaw mi, nga naggapo, kadigiti na duma-duma nga lugar, iti paset, iti pagilyan mi. Ken kastamet, kadigiti nagkasangay, o Apo, agyamang kami, dagiti nakaabot, dagiti anibersaryo da, bendisyonam kadi, o Apo. Agyamang kami met, tultuloy nga panakikaadam, ket nakadwami manin, ni Kuya Jun Tolentino, gyamang kami iti panangsalwad mo, ti lasod, ti manunga bulan, gapo ti awis mo, ti trabaho. Ken kastamet ti panagsubli na manen. Agyamang kami, o Apo, ket ikarkararaga mi, dagiti kakabsat mi, nga agsapsapol ti trabaho. Kastamet kadigiti aglipas, o Apo, gyamang kami, kadigiti biyagda. Ken kastamet kadigiti adda, iti dito'y Metro Manila, gapo kadigiti panag-take da, iti board exam, kadagiti na duma-duma, nga naglipasan daw, Apo. Bendisyonam kadikit, ikam ti parabor, iti sireb ken laing. Tapno kastakit maipasada, dagitoy nga tartarigagay da, gapo kadagitoy nga board, o Apo. Wen Apo, bendisyonan nakam kadi, apada-pada, kas maysa nga gimong, o Apo. Ket no kasanon na kami nga binendisyonan tinaglabas, ngal aldaw. Kidawem mi kadi, nga sika ti makikaadamanin ti sumaruno nga lawas. Tapno kasta mapabilag kami kitagtultuloy nga mausar maaramat dagiti biagmi kas ti pagayatam, o Apo. Wen Apo adu dagiti kayatmi nga kidawen ammom dagiti araraw kidaw ti tunggal maysa kanyami. Ket mangnamnama kami nga inawat dan ket inpaay mo gapo iti grasyam iti tunggal maysa kanyami. Gyamang kami met ti panangawat mi iti panaglakam mi iti nasantuan a komunyon mo, napabaro kami kuma, o Apo, napabilag kami, kas maysa nga anak mo, o Apo, kas maysa nga iglesia, tapno sang kamaysa kami, nga agserbi ken ka, babayen kadigiti pamilya mi, komunidad, ken kadigiti lugar nga nangayabam, titunggal maysa kanyami, nang nangruna ti iglesia mi, nga nangayabam met kanyami. Wen Apo, agyamang kami, ket pakawanen na kami, kadigiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawam mi met, kadigiti nagkurang kada kami. Dagito iti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Di kay bunde nga umawat, biag numasapul na, biag na metiinyawat na, basul tay sinubot na. Gloria min na bininayan, dito'y lubong bimaba. Pagdayaw tay ngad ken kuanam, biag ken amin apigsab. Idatun yu day tabiyag
masapulti apum. Amin akabaelan yun, ken kwa na iserviyum. Amen. Iya makenanakuma, ken Espiritu liwliwa, dayawe na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo nalpasen ti panaggigimong tayo, ngem ti panagserbi ket agtultuloy kadagiti nangayaban ni Apo Jesus ti tunggal maysa kanya tayo. Ket intay panangrugi iti baro nga komperensya annual kas maysa nga gimong, ket agtultuloy ko mga ipaay ni Apo Jesus ti ayat na bendisyon ken ti pangtarwidwed ti nasantuan nga espiritu na ti ipaay na ti tunggal maysa kanya tayo. Amen. Amen. Ang ating iglesia po, mga kapatid, ay nag-launch ng kanyang kauna-unahang coffee table book na kung saan ay tungkol po ito sa kasaysayan, ministeryo, gawain ng ating iglesia sa loob ng 125 years.
At tayo po ngayon mga kapatid ay inaanyayahan ng bawat isa na suportahan po natin sa pamamagitan ng pag-avail natin ang aklat na ito. At malaking tulong po ito sa ating proyekto, lalong-lalo na po ang ating multipurpose building na proyekto. At sa pamamagitan ng inyong pagbili ng coffee book table na ito, ay matutugunan natin at makakatulong sa pagsuporta ng proyekto ng ating iglesia. Dahil dito, inaanyayahan ko kayo na kumuha ng kopya upang magsilbing inyong memory book sa ating iglesia na kung saan kayo kabilang dito po sa Central United Methodist Church. Thank you sa inyong pagsuporta. Ang ating iglesia po, mga kapatid, ay nag-launch ng kanyang kauna-unahang coffee table book na kung saan ay tungkol po ito sa kasaysayan, ministeryo, gawain ng ating iglesia sa loob ng 125 years. At tayo po ngayon, mga kapatid, ay inaanyayahan ng bawat isa na suportahan po natin sa pamamagitan ng pag-avail natin ang aklat na ito. At malaking tulong po ito sa ating proyekto, lalong-lalo na po ang ating multipurpose building na proyekto. At sa pamamagitan ng inyong pagbili ng coffee book table na ito, ay matutugunan natin at makakatulong sa pagsuporta ng proyekto ng ating iglesia. Dahil dito, inaanyayahan ko kayo na kumuha ng kopya upang magsilbing inyong memory book sa ating iglesia na kung saan kayo kabilang dito po sa Central United Methodist Church. Thank you sa inyong pagsuporta.